very good evening, everyone. 皆さんこんばんは。うるさすぎない。音大丈夫ですか？ Okay. はい。 Right. So I'll just bring you a brief of what we do here in. Check. Okay. So You can hear me without mic? マイクなしでも聞こえますね。 Right. So I'll just brief you about what we do here in Ridimalia with the support that we get from Japan. 日本の皆様からのご支援での活動報告を簡単にさせていただきます。 Okay. First, I'll just give you a brief of Ridimalia. Yeah. じゃあリディマった地域の、簡単なご説明です。 Okay, Ridimalia is located in the Uva province of Sri Lanka. That is one of 9 provinces we have here in Sri Lanka. リディアリマった地域はスリランカにある9の州の中の一つのウバ州にあります。 So then, within the Uva province, Ridimalia is located within Badulla district. はい、ウバ州の中のバドゥーラ県にあります。 Okay, and the main income source of the families who are living, the communities who are living in Ridimalia are agriculture, inland fishing, animal husbandry, and mainly labor, that is daily labor. この支援地域の皆さんの主な収入源、農業と内水面って淡水魚の、漁業と、畜産、そして労働、日雇い労働が主な収入源になっています。 In Sri Lanka, in all over Sri Lanka, we do have several ethnic groups. That is, we do have Tamils, we do have Sinhalese, we do have Burghers, we do have Muslims living here. But in Ridimalia, we do have only Sinhalese living here in Ridimalia. スリランカにはシンハラとタミールの大きな民族がいます。で他にもバガールとかイスラムの方とかいろんな民族の方がいますが、リディアリマッタはほとんどの方がシンハラの方です。 Ridimalia is one of the districts that is ranked second as that have a big number of poverty, where its high poverty rate rely here in Sri Lanka. That is second in all over Sri Lanka. That is Ridimalia. リディアリマッタ地域はスリランカ国内でも人口あたりの貧困率が2番目に高い地域になっています。 And we do have a very low number of infrastructure facilities that is here in Ridimalia. 今日も少しだけ皆さんに見ていただきましたが、インフラがあまり整ってない地域になっています。 And here in Ridimalia, we directly work with 1,750 registered children and their families. But within Ridimalia, we do have 4,139 most vulnerable children living here in Ridimalia. 現在ですね、1750人のチャイルドが登録されています。そして、数字忘れました。その以外にですね、この支援地域の中で最も脆弱な子どもたちと貧困世帯っていうんですけどもが、4139人とその家族がいまして、その家族のための生計向上ですとかいろいろな活動を行っています。 Okay, in Ridimalia, we do work in several sectors. One is health and nutrition. We work in education sector, water sanitation, child protection participation, and economic development. These are sectors we work in reaching out to communities and children to get them out of the poverty and the vulnerability they live in. 私たちチャイルドスポンサーシップといっても子どもに直接お金をあげているんではなくて、皆様のご支援で支援地域全体の貧困の底上げのための活動をしています。でいろんな活動に取り組んでいる私たち一つ一つセクターって呼んでいます。でその中にも、保健衛生、栄養、教育、水衛生、子どもの保護参加、収入向上という大きなセクターがあります。 And importantly, we ensure every year our 1,750 registered children are part of receiving at least benefit or participating in some sort of an activity. We ensure that every year. でチャイルドたちは現金は受け取らないものの必ず子どもたちが活動に参加できるように
毎年この中の一つや二つの活動に皆様にご支援いただいている子どもたちが参加できるように毎年確認しています。Okay, one of the major sectors what we work here is child protection and participation. And so far we have ensured 4,351 children and 5,261 families have benefited here in Ridimalayad through this child protection and participation sector. もともとすごい年功序列の文化があるところで子どもたちが大切にされてないところがあったんですけれども、私たち活動の中で子どもの保護と参加っていうのをとても大切にしています。でこれまでに4351人の子どもと5261の世帯が参加して、子どもって大切で愛されるべき存在で叩いて言うことを聞かせるんじゃなくて、人権があるから確認して意思があって話をして初めて活動に来てもらうとか参加できるんだよっていうのを話して、これを親にも伝えています。Okay, you can see the activities what we normally do here in Ridimalayad. We work on developing leadership and life skill of children, and we work on developing their spiritual nurture, and we ensure the children are equipped with child rights and incident reporting knowledge. Also the parents, we ensure they do have adequate knowledge on child protection, and also we address the child protection needs through village child development committees which functions here in Ridimalayad. And also we reach out to most vulnerable children who live here in ensuring they receive they come out of the vulnerabilities, ensure their needs are fulfilled. And also we ensure we do have activities like building protection related houses and providing relevant equipments when they were needed to ensure the children are living within a protected area here in Ridimalayad. ちょっと文字で読みづらいんですけど、この子どもたちの全人的プログラムっていうのがすごい特徴的で、私たち子どもたちが目に見える成果、学校に行った人の数とかそういう目に数字で分かる成果だけじゃなくて、子どもたちが自分が愛されて育っているっていうのがその愛されているって感じる子どもたちの数が増えるように私たち活動をしています。これ全人的成長って身体的、能力的、あと心理的っていう、それ全体的にっていうのを全人的って呼んでいます。この中でもセレブレイティングファミリーっていうのも子供も親も別々に研修を受けるんですけれども、子供がとっても大切な存在、その存在するだけで神様に愛されている。それで親も大切な存在だから家族でみんなで話し合っていろんなこと決めますよねっていうようなことをやっています。Okay, so the another sector we work here is education. So far we were able to reach 3,074 children through education sector with the fund that we get from Japan. 昨年1年間ですね、皆様のおかげで教育セクターでは3074人の子どもたちに支援を届けることができました。Okay, and we every year ensure the registered children, 1,000 odd registered children receive the school adequate stationery, bags, shoes every year, we ensure they go to school with adequate materials every year. で皆様のチャイルドたちはですね、必ず子ども学校で経済的な理由で学校に行けないということがないように、進学に必要なための文房具やカバン、靴などを受け取っています。And also, with the support that we get from Japan, we were able to construct school building classrooms that we have already built 7 classroom buildings and a special education center here in Ridimalayad. で今回ガリュー様皆様のご支援いただいた教室以外にも、これまでチャイルドスポンサーシップのご支援によって教室7棟と、教育センターを建設することができています。Apart from this, currently there is an 8th one is being constructed here in Yalwala Mahavidyalaya is being constructed, another classroom building that is going on with the support from you that we have received. これからも日本の皆様のご支援で、もう少し教室が建設される予定になっています。And also we were able to construct wash facilities, that is water sanitation facilities
for 3 preschools, and also we were able to 14 preschools, sorry, and we were able to construct 2 preschool buildings here in Ridhimalia with the support that we have getting from you all. これから幼稚園のですね、手洗ったりする水衛生施設14円に対して支援する予定があります。また幼稚園の建設もちゃんと衛生的な水施設を備えた幼稚園の建設も2円予定しております。And the other sector that we work here in Ridhimalia is health and nutrition. So far we were able to reach 2,989 children and 1,930 families through this intervention. で保健と栄養のセクターでも3000人近くの子どもと2000近い世帯に支援を届けることができました。Through these sector interventions, we were able to build a clinic center here in Ridhimalia, and we were able to do a session, a training program called Positive Deviance Heart, where through which we were able to well nourish the children who are underweight and malnourished. ご支援の中で具体的には診療所の建設などを行っていますが、このポジティブデビアンスっていうのがワールドビジョンでユニークなもので、同じ条件の下で同じ村で育っている家庭でも子どもに栄養の整っている家庭とそうじゃない家庭があるんです。これはなぜかなっていうので、上手に子育てできているお母さんの調理法をみんなで勉強して、例えば皮を剥かずに野菜丸ごと調理してたとか、木の根っこも野菜に入れていたとか、栄養価が何をしたら栄養価が取れるかっていうのをみんなで学んでですね、その支援地域で取れる野菜などで子どもが栄養がある食事ができるようにっていうのをみんなで学び合うのをポジティブデビアンスと呼んでいます。And also, during COVID-19, we were able to support the communities, the stakeholders, and even children with relevant equipments and materials during that time to ensure they are protected. 特にコロナ禍においてはですね、皆さん収入源の仕事がなくなったりする方も多かったので、地域や子どもたちに特に物品の支援を行いました。And the next final sector that we work here is a livelihood and economic development. And so far, we were able to ensure 4,367 families have been come out of their poverty. で生計収入向上の活動ではこれまでに4367世帯が貧困ライン1日あたり 2.50 セントでプラスそれ以上に抜け出すことができています。Okay, and within the sector, we ensure the families do practice a saving mechanism so they are stable for protection, so stable for vulnerabilities to protect them from going down and falling into vulnerabilities again. So we ensure the saving promotion activities, intervention happen for families here. で特に私たちは貯蓄を促進する活動を行っている貯蓄グループを地域内で作って、今まで2000近い世帯がですね、貯蓄をすることで何かあった時でもすぐにご飯が食べられなくなるんじゃなくて、しばらくは貯金を崩してご飯が食べていけるようにというふうにしています。To ensure the family level livelihood have been increased, we have supported families with income generation, material support interventions, and we also have established milk chilling and collecting centers here to develop dairy sector, and also we do facilitate families with developing business plan, and we provide technical trainings to ensure they are sector specific and their businesses or the sector what they are preferring to work here to develop the economic sector are grown and stable. この地域には牛を飼っている家庭も何軒かありまして、皆様の生計向上のためにですね、ミルクが冷凍してきて集荷できるセンターを作りました。これによってみんなの牛乳がより遠くにいい値段で売ることができます。And to prevent families and communities from climate shocks and climate effects, we ensure disaster risk reduction interventions that happen here in Ridhimalia. Especially we construct or renovate, work with anicarts, we renovate tanks, and we ensure the agri roads therefore in access for agriculture are stable, and also we promote
climate smart agriculture interventions, so the agriculture sector is not vulnerable when it comes to climate changes. で、防災ですね、この辺りでも災害が起きていますので、防災につながるような支援としてダムとか農道の建設なども行っています。また、この地域農業が大きな収入源ですので、気候変動の影響をとても大きく受けています。で、気候変動に対応できるための農業支援を行っております。Okay, so when it comes to major challenges that we face here in Ridimalia, the first one is ongoing past post economic crisis situations within Sri Lanka. で、私たちの大きな課題はまだコロナ禍から後に経済危機の中にあります。Because the families are more focused on developing their economy, and the focus is only on economic development, not on child or other matters, which make the children more vulnerable. で、経済的に厳しい環境にあるので、お母さんやお父さんたちがどうしても収入控除、お金のことに気が取られてしまう、子どもの教育に手が回らなくなってしまう。それによってさらに脆弱な子どもたちが大きく数が増えています。And with the low infrastructure facilities we do have here in Ridimalia, with the government changes and all, the allocation for development sector, especially for infrastructure development funds from government, is very low. So happening development sector interventions from government have been gone down drastically when considering last few years before crisis. 経済危機の前に比べて政府自体も今大変なところにあるので、この地方にまでですね、インフラのための予算が回ってこなくて、ますます状況が悪化しています。When it comes to Ridimalia, it's a disaster-prone area where we say when it comes to dry, it's very hard dry season. When it comes to rainy, it's very hardly raining. So economic development interventions during this period or other activities of families become vulnerable when it comes to disasters here in Ridimalia. 以前よりも気候変動の影響を大きく受けているので、乾季の時はとても乾燥して、雨季の時は以前よりもたくさん雨が降ってしまうので、お父さんやお母さんたちがその仕事とかそっちに気が取られてしまうことが大きな課題になっています。When it comes to OK です。すいません。Good timing. Good time. もうちょっとだけの。Okay, so the major focus what we are planning to do here in Himalaya are これから私たちが挑戦していくところ、今後の焦点になりますが、we are planning to work on increasing the livelihood stages of families who are living here. Special focus have been given to climate adaptive or climate smart interventions, so the families live here in Ridimalia are not proven vulnerable for climate actions or shocks. 生計向上、家計の安定を目指します。これによって気候変動対応の農業を推進することによって脆弱な家庭が数が減ることで、いろいろな漁業ですとか家畜酪農などのそれぞれの技術提供、啓発活動などを行っていきます。And also we will be going forward focusing on livelihood focused local disaster reduction interventions that would ensure the community and the families living here, the intervention, the economic development intervention, what they do are sustained, so the families are well nourished and coming out of poverty and are sustained. でそれぞれの家庭が行っている生計向上の活動、日常の活動ですが、特に防災とかそういうことに焦点を当ててですね、持続可能になるようなお手伝いをしています。As I told earlier, with government funds are coming down on focusing more on
the infrastructure development within Sri Lanka. As an organization, we will be focusing more on infrastructure development within Riddhima Aliyadda, where we could say buildings, school buildings, water sanitation, facilities for schools, preschools and clinic center buildings, even road development, and we do have a good need for child-friendly spaces so the children could engage. So these are the infrastructure needs that rely within Riddhima Aliyadda, and we will be focusing more on that in coming years. でこれからもまだまだ一番脆弱な部分としてあったインフラ整備に私たち力を入れています。でそこでは教育のための学校、幼稚園などの校舎建設、そして水衛生設備、そして診療所を作ること、そして道路を整備する。でこのチャイルドフレンドリースペースっていうのは災害があった時などにですね、子どもたちが子どもたちらしく過ごせるスペースを提供するっていうのがワールドで世界中で行っている活動です。これに力を入れていきます。And finally, we will be definitely addressing the need of most vulnerable children to the specific need to ensure they come out of the vulnerability they live in. 地域の中でもやっぱり特に大変な片親だったり、収入が低い家庭、立場が弱い立場にある子どもたちとその家族のためにフォーカスして活動してまいります。And thank you so much. So that is a short introduction of Riddhima Aliyadda. And I would like to remind again where we started earlier. So thank you so much again for what you all do. So we do all these because of the support that we get from Japan and all the individual sponsors who you are here and the others who sponsor us. With your funding, we do all this here for Riddhima Aliyadda, the communities and the children. So thank you so much again for all what you do. 簡単ですが、リアルバッタの活動報告をさせていただきました。これだけのたくさんの活動をできるのはもう日本の皆様のご支援のおかげです。で、朝もお伝えしましたが、本当に皆様のご支援で子どもたちの人生が変わっています。本当にありがとうございます。もしよかったら質問があれば、ぜひ。